wabarakatuh. Pepanggihan malih kalian kula dinten niki kita bakal ngrembak bab enggal inggih menika bab cerkak. Nggih, cerkak punika saking tembung cerita cekak. Definisinipun ya atau pengertiannya, cerkak yaiku cerita kang nyeritakake sawijining tokoh ing saperangan lelakon uripe kanthi lugas utawa cerita kang rampung diwaca salungguhan. Ya, dadi cerita cekak kuwi cerita sing nyeritakake sawijining tokoh ing saperangan lelakon uripe dalam bagian hidupnya kanthi lugas utawa cerita kang rampung diwaca salungguhan. Dados cerita cekak punika, cerita cekak itu cerita yang habis atau selesai dibaca dalam sekali baca. Cerita cekak iku pancen sawijining cerita kang cekak. Ya, memang karena cerita cekak definisinya cerita kang cekak. Nanging ora ateges tidak berarti menawa kabeh cerita cekak ya. Tidak berarti semua cerita yang pendek iku dijenengke cerkak. Umpamane fabel atau dongeng hewan. Fabel, dongeng yang bercerita tentang hewan, dongeng, anekdot lan cerita rakyat niku mboten kalebet cerkak. Terus cerita cekak ya atau cerkak itu ya nyeritakake saperangan lelakon uripe wong sawijining tokoh. Cerita kang ana ing cerkak iku digawe supaya padhet. Nggih, amarga cerkak ora kena ditulis dawa-dawa. Prakara kang ketok ana ing cerkak mung ana siji. Ya, jadi cerita cerkak itu memang dibuat padhet, tidak bertele-tele, tidak boleh panjang-panjang. Dan perkara kang ketok atau konflik, ya konflik yang ada itu hanya ada satu konflik. Ora kaya ana ing novel kang bisa digawe luwih jelimet. Ya, jadi ceritanya cukup satu permasalahan, satu konflik selesai. Mboten kados novel atau dalam media audiovisual tidak seperti sinetron yang bertele-tele sampai ngantos ratusan episode gitu ya. Cerkak sekali selesai. Mungkin kalau di audiovisual mungkin seperti FTV atau Azab gitu ya, itu sekali selesai, jadi tidak usah bertele-tele. Nah, mergo ceritanya cendak ya kan ya, supaya watak ing cerita bisa ketok senajan ceritanya iku cekak lan krasa adate biasane ana pacelathon kang kaamot ana ing cerkak iku. Ya, jadi untuk menunjukkan atau menonjolkan watak dalam sebuah cerita, watak tokoh dalam sebuah cerita itu biasanya akan ada dialog atau pacelathon. Nanging ora oleh akeh-akeh, tapi tetap tidak boleh banyak-banyak, seperlunya saja. Cerita kang diangkat biasanya cerita yang diangkat ana ing cerkak, yang dicerkak adate biasanya adalah cerita kahanan kang ana ing masyarakat. Jadi cerita keadaan sehari-hari di masyarakat. Nggih, terus cerkak niku padatanipun atau biasanya ceritanya ringan, permasalahannya itu ringan. Misalkan kalau untuk sekolah misalkan ya cinta monyet, nelap duit SPP, pelajaran keturun, jadi ya keadaan-keadaan atau keadaan-keadaan yang simpel gitu. Jadi tidak usah yang berat-berat, yang sehari-hari aja. Nah, senajan ceritanya sithik walaupun ceritanya sedikit, cerkak tetap kudu bisa nggawa pamaca mlebu ana ing ceritane. Jadi walaupun ceritanya itu pendek, tapi salah satu tugas cerkak adalah tetap bisa menggeret masuk, harus bisa membawa masuk pembaca mlebu ana ing ceritane, harus bisa masuk ke dalam ceritanya, bisa merasakan seakan-akan pembaca itu berada di situasi yang sama di dalam cerita. Mula dalane cerita, pemain lan kedadian kudu tetap digatekake. Jadi jalan ceritanya, alur ceritanya, pemainnya dan kejadian-kejadiannya tetap harus diperhatikan supaya
sing maca cerkak iku mau iso ngrasake kahanan atau suasana watak tokoh atau sifat tokoh dalam cerita tersebut. Salajengipun unsur-unsur cerkak, ya, unsur-unsur yang ada di dalam cerita cerkak. Ingkang kapisan, ya, janji wonten kalih ingkang kapisan nggih menika yaitu unsur intrinsik. Yaitu unsur kang sinawang saka cerkak iku. Atau unsur yang ada dalam cerkak tersebut. Unsur intrinsik itu unsur yang harus ada di dalam cerita itu. Jadi hilang salah siji unsur intrinsiknya, maka tidak akan bisa menjadi sebuah cerkak, atau cerkaknya itu akan lumpuh, gak iso mlaku. Contohnya misalkan salah sawijining unsur intrinsik cerkak iku ana sing jenenge tokoh. Bayangno ana cerita cekak tanpa ana tokohe. Kinten-kinten melampah menapa mboten, kira-kira akan masuk ndak, akan berjalan ndak cerita itu. Kan? Ada lagi misalkan tokohnya ada, tokohnya mboten, tapi tokoh itu tidak diberi watak. Kinten-kinten masuk mboten, melampah mboten, akan berjalan ndak. Jadi intrinsik adalah unsur yang harus ada dalam sebuah cerita cekak, tidak boleh ditawar. Nah, ingkang kaping kalih nggih menika unsur ekstrinsik. Ekstrinsik unsur pembangun saking jawabane cerkak. Unsur ini tidak berpengaruh langsung, tapi tetap terasa ada. Ya, tetap terasa ada. Salajengipun kita bakal bahas saking unsur intrinsikipun rumiyin, ya. Kita akan membahas dari unsur intrinsiknya dulu. Unsur intrinsik yang kapisan nggih menika tema. Tema yaitu inti atau ide dasar cerita. Ya, tema. Ide dasar ceritanya utawa undraning prakara ing cerita. Tema ana ing cerkak iku minangka unsur kang ora oleh ditinggalke. Tidak boleh ditinggalkan. Tema minangka panemu kang arep dibabar kanthi wujud cerita. Tema adalah ide pokok, ide dasar yang nanti akan dijabarkan lewat cerita cerkak itu tadi. Tema uga bisa ditegesi panemu pokok ana cerkak, ya. Jadi ide dasar atau ide pokoknya. Tema iku bakalane kaiket atau terikat karo unsur-unsur liya oleh unsur-unsur pembentuk yang lain kang kudu mlaku bareng. Unsur kang ora trep karo tema kang dicupuk bakale gawe ceritane ora stabil, dadi ora fokus lan kurang apik. Tema iku kudu iso nggandeng kabeh tema supaya cerita kang binangun ora owah. Jadi tema itu pengikat dari semua unsur pembangun dari cerkak. Tadi ojo udar, ya, ndak boleh. Jadi temanya harus ditentukan dulu, kita mau membuat cerkak itu dengan tema apa. Misalkan mengharap tema tentang kepahlawanan, romantisme, romansa bisa, ya kan, atau lingkungan dan seterusnya lan sapi turut pun itu harus dipegang dulu temanya apa. Lah mangke semua unsur-unsur berikutnya harus mengikuti tema. Oke. Oke, ingkang kaping kalih nggih menika paraga. Paraga itu tokoh. Ya. Paraga iku wong kang mragani ing cerita. Jadi harus tokoh paraga itu adalah tokoh. Saka paraga iku bisa diuri wateke, blegere, gagasane lan kabagi dadi 3, ya, kebagi dados 3. Ingkang kapisan inggih menika paraga utama atau tokoh protagonis. Paraga mungsuh atau antagonis. Nah, wonten mriki tokoh protagonis itu belum tentu tokoh yang baik. Tokoh protagonis adalah tokoh utama. Oke, jadi belum tentu tokoh protagonis itu adalah tokoh yang baik. Semono uga tokoh antagonis belum tentu tokoh antagonis itu adalah tokoh yang buruk. Oke.
belum tentu tokoh antagonis itu adalah tokoh yang buruk. Tapi di sini tokoh antagonis, paraga mungsuh atau tokoh antagonis adalah lawan dari tokoh protagonis. Jadi harus berkebalikan. Terus cerita itu akan berjalan, akan mengalir itu kalau akan ada sesuatu yang dipertentangkan. Nek ceritane lurus-lurus kabeh, nek cerita kuwi tokoh apik kabeh, ya monoton, tidak akan semenarik ketika tokoh protagonis harus berhadapan dengan tokoh antagonis dengan watak atau peran yang saling bertolak belakang. Ya, misalkan ada penjahat, ya mesti ada polisi, walaupun tidak selamanya tokoh protagonisnya itu dipakai polisi. Dan kadang-kadang ada beberapa cerita yang tokoh protagonis itu malah penjahatnya, antagonisnya malah dari polisinya. Ya, misalkan awakmu pernah nonton film Fast and Furious the series, itu tokoh protagonisnya malah penjahat, antagonisnya malah polisi. Jadi paraga utama itu belum tentu paraga yang baik, ya tokoh yang baik, tapi dia adalah tokoh utamanya. Sementara paraga antagonis atau paraga musuh di sini belum berarti tokoh itu buruk, tapi dia adalah lawan dari tokoh protagonisnya. Nah, yang ketiga itu namanya tokoh pembantu atau tritagonis. Jadi ada yang syukur, enggak juga enggak masalah. Ini untuk hanya meramai-ramaikan saja. Nah, yang kaping 3 itu watak atau penokohan, yaitu watak dalam setiap tokoh dalam sebuah cerita. Jadi setiap tokoh pasti punya watak. Setiap tokoh pasti punya watak. Walaupun kadang-kadang tokoh iku ogak ngopo-ngopo, walaupun dalam cerita itu ada tokoh yang tidak terlihat sama sekali. Ada tokoh yang tidak ngapa-ngapain tapi dia punya watak. Ada tokoh yang tidak pernah terlihat dalam cerita tapi dia tetap punya watak. Nah, contohipun, tuladanipun tokoh yang tidak ngapa-ngapain tapi dia punya watak adalah batu milik Patrick dalam cerita SpongeBob episode balapan keong. Tidak ngapa-ngapain, tidak bergerak, tapi kita tahu kalau batu yang dimiliki oleh Patrick, ya, waktu sing dinggo Patrick balapan siput, pantang menyerah. Buktine juara. Wonten malih tokoh ingkang boten nate medal, tidak pernah keluar, tapi kita bisa tahu wataknya. Contohnya adalah ayah dan ibu dari Winnie Pin. Tidak pernah keluar, tapi kita bisa tahu wataknya. Jadi unsur intrinsik yang harus ada, tema paraga. Yang ketiga adalah watak. Ingkang kaping sekawan, yang keempat, alur. Ya, alur yaitu bagian saka unsur intrinsik karya sastra. Alur iki awujud pola perkembangan kang kabentuk saka hubungan sebab akibat alurnya. Jadi setiap cerita pasti punya alur. Lakon cerita kaperang dadi bagian-bagian sing angka pisan pengenalan bab situasi atau kahanan. Jadi yang pertama dalam sebuah cerita itu biasanya adalah pengenalan dulu. Pengenalan tentang situasi, pengenalan tentang tokoh dan seterusnya. Ya emang ingkang kaping kalih panjlentrehane kedadian. Jadi mulai ada bibit-bibit konflik. Yang ketiga, nuju ana konflik. Jadi konflik nanti akan semakin kompleks, makin bertambah, nanti sampai ke puncak utawa pucuk ana ing konflik. Jadi ini sudah puncak konfliknya. Terakhirnya nanti kerampungan atau penyelesaian. Jadi setiap cerita pasti alurnya akan terdiri dari 5 hal tersebut. Iki wonten pendapat malih ceritane cerkak iku ana urutane. Adate cerkak kelakon kanthi urutan kayak mungkin. Yang pertama adalah orientasi.
ya. Cerita kang digawe iku diwiwiti kanthi panjlentrehan atau penjelasan babagan paraga lan setting cerita. Jadi penjelasan dulu atau penggambaran dulu tentang tokoh dan latar ceritanya. Latar ceritanya itu di daerah mana, di sekolah kah atau di rumah atau di lingkungan, kan? Terus panjlentrehan babagan paraga. Jadi kita nanti diperkenalkan dengan tokohnya, tokohnya itu di SD kah, di SMP kah, kuliah atau kerja dan seterusnya. Yang apa yang kalian gimana komplikasi. Jadi mulai ono perkara atau sudah mulai ada konflik, sudah ada mulai bibit-bibit konflik di situ. Prakara kang sadurunge biasa-biasa wae, suwe-suwe saya ruwet. Nah, ya. Jadi yang awalnya biasa-biasa saja, permasalahan itu mungkin bagi sebagian besar itu orang melihatnya itu kecil ya, tapi nanti akan semakin mendetail, merinci dan semakin ruwet, saya ruwet nggak sesuai. Nah, terus nanti di bagian klimaks ada yang mulai parah banget. Ya, ini sudah mulai sangat parah. Nah, di bagian anti klimaksnya ini nanti muncul solusi. Jadi di setiap cerita nanti akan seperti ini, muncul solusinya. Akan muncul solusinya. Jadi terus masalah ini nanti perlahan-lahan akan mereda, selesai. Yang terakhir adalah pungkasan. Bagian ini bisa ditambahi tentang amanat. Ya, amanat baik diucapkan secara langsung oleh tokoh maupun nanti disimpulkan sendiri oleh pembaca. Setiap cerita pasti akan ada amanatnya. Nah, nek digambar ya, yang digambar nah, bentuknya nanti akan seperti gambar gunung es. Nah, ya. Jadi awal-awalnya mesti keadaannya kondusif, adem ayem ya kan. Banjur sesuai engko ono konflik satu ya kan. Konflik satu mengakibatkan konflik yang kedua. Konflik yang kedua akan mengakibatkan konflik yang ketiga dan seterusnya sampai nanti di bagian klimaks. Ya, klimaks itu puncak-puncaknya, sudah puncak dari sebuah masalah di mana biasanya kondisinya tokoh utama atau tokoh protagonis nanti akan merasa putus asa, ya kan, tidak bisa keluar dari permasalahan ini lah. Setelah itu baru masuk di set anti klimaks. Jadi perlahan-lahan alon-alon mangke bakal wonten penyelesaian atau akan ada solusinya. Terus terakhir mangke pungkasan. Nah, itu alur. Nah, ingkang gangsal nanti akan ada yang namanya latar. Papan atau panggonan kedadian cerita atau papan waktu dumadine cerita hubungan waktu lan lingkungan sosial ana cerita. Jadi latar itu jenisnya ana telu, ada 3 jenis yang kapisan nggih menika latar panggonan tempat. Jadi dalam sebuah cerita pasti akan ada latar panggonan atau tempat. Ingkang kaping kalih latar waktu, baik itu ditunjukkan secara langsung maupun tidak. Okay. Misalkan kala matahari terbenam, kala matahari terbit dan seterusnya, kala bulan purnama, itu juga latar waktu. Adi mangkat nalika srengenge isih urung mlethek misalkan. Itu menggambarkan kalau Adi itu berangkat subuh bahkan sebelum matahari terbit. Budi sabun dino mesti bali ngomahe sakwise adzan subuh. Nah, itu menunjukkan kalau tokoh Budi ini pulangnya pasti fajar karena setelah adzan subuh. Ingkang kaping 3 latar kahanan atau latar suasana. Jadi untuk mendukung sebuah cerita, latar kahanan ini memang diperlukan, pancen dibutuhke. Ya, contohnya misalkan penulis mundut latar panggonan atau setting tempatnya adalah di sebuah makam, latar waktunya malam hari, tengah malam, latar kahanannya mesti sepi nyenyet karena untuk mendukung itu kan suara-suara gesekan daun, suarane manuk nduk ya, burung hantu dan seterusnya itu untuk mendukung sebuah cerita ya, latar kahanannya tadi. Jadi
Jadi latar itu ada 3, latar panggonan, latar waktu, karo latar kahanan. Lajengipun penokohan. Ya. Nah, iki mau yang tadi ya, jejerane watek tadi. Dadi teknik nggambarake iku ana loro, ingkang kapisan teknik analitik. Ya, dadi watak tokohnya dijelentrehkan secara langsung, watak tokohnya dijelentrehkan kanthi langsung, analitik itu. Ya, langsung ya dari ketok. Jadi wong ketok, oh ternyata wataknya seperti ini. Ingkang kapisan ingkang kaping pindho teknik dramatik. Ya, watak yang dijelentrehkan kanthi siji penggambaran bab fisik lan tindak tanduk tokoh. Jadi ketika kita mau menggambarkan kalau tokoh itu adalah seorang preman, ya kan pasti itu yang terbayang dalam angan kita, neng pikiran kan mesti preman itu mesti tatonan, buluk, ya kan, perlu gondrong dan seterusnya, semiran dan seterusnya, ya kan. Nek misalkan arep gambar contoh siswa sing rajin, nah mesti penggambarannya ya seragam licin, baju masuk, sepatu rapi, kocomotonan, ya kan, dan seterusnya. Nek arep gambar ke bocah sing religius, ya mesti kan nganggo ketu atau songkok, ya kan, berkelambi koko, sarungan, dan seterusnya. Penggambaran lingkungan kauripane tokoh. Yang kedua, penggambaran lingkungan kauripane tokoh, menggambarkan kehidupan lingkungan dari seorang tokoh tersebut. Misalkan ade badhe arep nyeritake urip menengah ke bawah misalkan. Ya ora mungkin kan terus ngomong nek omahe magrung tingkat 3. Nggak mungkin kan, rumahnya sederhana, pinggir kali, lantai beralaskan semen misalkan, atau masih beralaskan tanah. Nah, ya, jadi untuk menunjukkan lingkungan hidupnya si tokoh. Ya, misalkan dia mau murid sing pinter, ya, misalkan. Jadi lingkungannya bagaimana itu juga harus dimunculkan. Hingga kaping 3, penggambaran tata bahasa tokoh. Ini juga bisa menunjukkan watak atau tokoh dari tokoh tersebut. Ya, kayak mau preman misalkan, ya tata bahasanya mesti kasar, ibarat nek wong Jawa tetep nganggone basa ngoko, tapi nek murid sing pinter, sing rajin, mesti tutur bahasanya sopan, yen ngomong karo wong tua kromo dan seterusnya, ya kan. Yang gangsal penggambaran ingkang sekawan penggambaran jalan pikirannya tokoh. Jalan pikirannya tokoh bagaimana itu juga perlu digambarkan. Yang kaping gangsal penggambaran dening tokoh liyane. Ya, mungkin kalian pernah nonton serial Upin Ipin, ya kan, yang berdua wong loro cah loro kuwi weruh ana lemari rahasia, terus nemokke foto wong tuane Upin Ipin. Nah, ning kono tokoh Kak Ros karo kalian tokoh Mbah Utine, ya kan, iku nyeritake sifat-sifat tokoh bapak dan ibu saking Upin Ipin. Nah, itu penggambaran dening tokoh liyane. Jadi menggambar ya watak tapi digambarkan atau diomongkan oleh tokoh yang lain. Itu penongkoan. Selanjutnya sudut pandang. Ya, posisinya pengarang nalika nyeritake cerita. Jadi ini sudut pandang. Posisinya pengarang ana loro, ya, biasanya ada 2 yang paling sering. Sing kang kapisan, yang pertama adalah dadi wong kepisan atau orang pertama. Ciri khasnya biasanya menggunakan kata aku. Ya, aku dina iki mangkat sekolah kawanan amarga ndek bengi dolanan Free Fire nanti bar subuh misalkan. Aku. Ya. Iki kaping kalih. Dadi wong katelu atau orang ketiga. Sudut pandang orang ketiga biasane nganggo jeneng tokoh. Jadi harus pakai nama tokoh. Kebanyakan kata-kataipun aki-akiye cerita cekak iku nganggo sudut pandang orang ketiga. Jadi dia pakai nama tokoh. Salajengipun kita bakal ngrembak babagan
amanat. Amanat yaiku ajaran moral utawa kang bakal disampaiake utawa dijlentrehake pengarang marang wong kang maca supaya bisa nemokake amanat ing cerita. Terus muara dari cerita itu, hasil akhir dari cerita itu adalah sebenarnya pengarang iku pengen ngedohke, ya kan, atau pengen jlentrehake apa sing dadi krentek atine, apa yang ada di dalam hatinya, keresahan di dalam hatinya diwujudake kanthi cerita cekak, diwujudkan dalam sebuah cerkak. Nah, ini loh amanat yang akan saya sampaikan. Iki lho sing arep tak omongke. Tapi sing diomongke lewat cerita cekak iku mau. Dadi cerkak juga uga minangka salah sawijining wujud sastra, mestine ngemu piwulang. Jadi juga harus menganut amanat. Cerkak punika ngajak pamaca supaya bisa ngrasakake apa kang ana ing jero cerita. Nah, piwulang ana ing cerkak bisa katulis kanthi cetha lan ana kang ora ditulis kanthi cetha. Piwulang kang ditulis kanthi cetha ana ing pungkasane cerita diarani koda. Ana ing koda panulis njlentrehake apa kang oleh lan ora oleh dilakoni dening masyarakat. Piwulang kang tinulis iku dijupuk saka pengalaman ing cerita. Misalkan ada cerkak nurun ketuduk misalkan, ya kan, amanat yang disampaikan. Jadi wong iku ya ora usah nyakerke wong liya, usah kanggo awake dhewe, sinau lan sapiturutipun dan seterusnya. Unsur ekstrinsik, nah niku wae unsur intrinsik nggih. Niku unsur intrinsikipun. Sekarang kita masuk ke unsur ekstrinsik. Yang kepisan adalah kahanan penulis. Unsur ekstrinsik ini berorientasi kepada penulisnya. Nggih. Nah niku unsur intrinsik harus ada di dalam sebuah cerita. Unsur X itu di luar ceritanya. Nah, biasanya yang mempengaruhi cerita itu berasal dari penulis itu sendiri. Yang kapisan kahanan nalika nulis cerkak iku duwe daya kang gedhe marang isi lan bentuke cerkak. Bab iki bisa kedadian amarga cerkak iku ngandharake panemu saka penulis manut karo apa kang dingerteni lan kahanan atine penulis. Jadi keadaan penulis gimana, misalkan penulis iku lagi gawe cerkak nalika atine lagi seneng misalkan, ya biasanya akan membuat cerkak yang bertema-tema kebahagiaan, romantisme dan seterusnya. Ini misalkan penulisnya lebih patah hati, ya nembe patah hati, mungkin dia akan lebih menjiwai ketika dia menulis cerkak atau menulis cerita tentang patah hatinya. Sosialan budaya duwe daya kang gedhe marang isine cerkak. Cerita kang digawe iku wis mesti dijumbake karo kahanan kang kudune ana ing cerkak. Kahanan sosialan budaya nalika nulis, ya senajan cerkak iku digawe kanthi njumbuhake kahanan ing nyata, kahanan kang kagambarake uga bisa kena pengaruh saka kahanan sosial lan budaya papan panggonan nulis ing cerkak iku. Contoh misalkan penulis niku asalnya saking pesisir. Penulis itu asalnya saking pesisir. Pengalaman pribadi penulis nalika ndek cilik iku senengane ngewangi nelayan sing lagi tambat terus njupuki iwak dan seterusnya. Iku mesti bakal ndadekake gampange penulis nalika dheweke nulis cerkak sing kahanan sosiale babagan kauripan wong-wong ing pesisir. Nah, semono uga sing ana ing gunung misalkan. Jadi papan panggonan atau tempat tinggal penulis itu pun berpengaruh. Pengalaman penulis sebelum menulis selama hidupnya itu pun berpengaruh. Ya, misalkan sing ana ing gunung, wong ning gunung iku akan sangat kesulitan, ya, bakal angel banget nek kon ndeskripsike kahanan ning pesisir. Semono uga sing ning pesisir bakal kangelan yen kon ndeskripsike aku menggambarkan keadaan di pegunungan. Wong ning pegunungan ora bakal ngrasake ademe pesisir, ya kan?
deburan ombak, pengalaman nalika ngewangi ngangkati iwak saka kapal, ya kan. Semono uga sing ing daerah pesisir ya ora bakal bisa ngrasake hawa ademe gunung, ya kan, swasana ing jero alas, banyu sing bening, ya kan, saking mata air langsung misalkan. Nah, misalkan cedak teh ya ora mungkin ngerasake rasane piye panen teh atau panen tembakau lah, itu juga akan berpengaruh, ya. Kahanan sosial budaya contohipun misalkan penulis yang beragama sama dengan mayoritas di lingkungannya. Nah, sing non sewu nggak muslim misalkan tidak akan kesulitan ketika dia akan bercerita tentang bagaimana suasana lebaran Idul Fitri dan Idul Adha di lingkungan yang mayoritas semuanya muslim. Tapi akan lebih menarik, ya kan, kalau penulis itu misalkan dia muslim tapi dia berada di lingkungan yang mayoritas non muslim. Lah iku salat piye, itu juga berpengaruh, ya. Lingkungannya itu beragam agama, beragam suku misalkan, itu juga akan berpengaruh dalam gaya menulis nanti ketika dia membuat cerkak. Ya, kalau kita cekap semanten pendahuluan tentang materi cerkak minggu niki, minggu ngajeng kita bakal sinau menganalisis cerkak, terus kita pados unsur intrinsik saking cerkak punika. Nggih. Kalau kita cekap semanten, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Om Swastiastu.